ta komprondé papiamentu? Awe meinta tu meinta sumamente grandi, amen? Awe meinta tu meinta sumamente bendishoná. Ki bo ta bisa? Bo sa ora mi a lanta awe meinta mi kurpa a lanta kibrá, mi no sa ku ta grip, pero ki ora ku e palabra di Dios tin ku bay hiba na e pueblo, e enemigu ta sumamente nervioso. E enemigu ta buska tur manera pa e palabra no wòrdu hibá. Pero nos mester konfia kompletamente den Dios, awe meinta, ku Dios tin un propósito pa mi ku boso bida. Awe meinta tu meinta grandi. Nos tin ku sali konvensí ku e djaki den. Ku mi ku bo ta sirbi un Dios bibu. Nos mester sali konvensí awe meinta for dje iglesia aki, no awe meinta so, pero pa nos ban pone e Palabra di Dios den práktika. No pa nos bira un papiadó dje Palabra, pero pa nos pidi Dios Sabiduria di shelu pa nos bira un kumplidó dje palabra. Tempu ta peligroso. Tempu ta malu. E enemigu ta sumamente nervioso den e último tempu aki, buskando ami ku bo pa saka nos kompleto fo'i den e kaminda aki i mata mi ku bo den e kondishon ku mi ku bo ta, mi ruman. P'esei nos mester ta bibu. Beibel ta bisa nos mester ta alerta. Nos mester ta bibu, nos no por drenta tur kos, bira tur kos hasi manera tur kos ta normal, anto kaminda Beibel ta bisa e fin ta serka. Nos ta mirando ku tur kos ta kumpliendo, mi ruman, i nos ta drumí. Nos ta drumí, mi ruman. Nos a ora resa e tèks di Génesis unu, versíkulo tres, Mi di Dios yuda mi. Yuda mi awe meinta pa mi por komprondé e mensahe aki, paso promé ku mi hib'é pa bo, Dios mester a papia ku mi. Dios no por papia ku bo sin e no a papia ku mi. Ta dor ku el a papia ku mi, mi ke pas'é pa bo. Den e nòmber di Hesus di Nazaret, a yega tempu ku nos no por bira mas. E kos ta birando serio. Hendenan ta muriendo pafor di Hesus. No hendenan djei foso. Hendenan paden tambe. Paso tin bia nos ta buska moda di buska esunnan pafó, anto nos mes no ta den. Bo sa unda nos ta? Den iglesia. Pero nos no ta den Cristo. Pero awe meinta, ora mi a lesa e tekst aki, lesa e huntu ku ruman Sencho bini. Génesis. Génesis unu. Laga nos para ketu riba e tèst aki awe meinta. Tende bon ke ta bisa. Por ta paresé masha hopi bia kaba, pero awe Dios ta bai papia otro kos ku nos. Amen? Kiko e ta bisa? Versíkulo tres. E ora ei Dios a bisa. Mester tin klaridat. I a bin klaridat. Versíkulo kuater, Dios a mira ku klaridat a keda bon, i el a separá klaridat for di skuridat. I a yama klaridat di dia, i skuridat anochi. Mi no sa kuantu bia bo lesa e teksto aki. Bo no ripará ku Dios di tur dos a keda bon? Sigui mi menta. Bo no ripará ku Dios no a bisa tur dos a keda bon? Kiko di? Kua tabata bon? E lus tabata bon. I e laga nan huntu. El a separá nan for di otro awe-menta. Esei ta nifiká ku ami ku bo un por ta den skuridat i lus pareu. Bo ta mira kon sabí Dios ta, mi ruman? El a pone nan i el a separá nan pa bo sa ku e klaridat ta bon. Ta mi ta bisa. Palabra di Dios ta bisa. En bisa e skuridat tabata bon i m'a separ'é fo'i dje klaridat. E di no, e klaridat tabata bon i m'a separ'é for di e skuridat. Ta nifiká awe meinta ku ora hende mira ami ku bo, nan tin ku mira ke skuridat a bai. E skuridat no por tei, paso Dios a separá ami for di skuridat. Bo sa kiko ta stroba un hende bini aki? Bo sa kiko? Un ta loke bo ta papia, ta loke bo ta biba. Un hende ta mira ku Dios a saka e skuridat for di mi kura. Hende tin ku mir'é. Hende mester mir'é. Si no, ki bal la pena? Ki bal la pena e palabra di Dios den Génesis aki? Anto bo sa kiko mi ta gosa, mi ruman? Ta for di prinsipio Dios a papi'é. Ta for di kuminsamentu di kreashon esaki ta. Dios a papia pa mi ku bo por komprondé e plan ku Dios tin pa mi ku bo su bida. Mi ruman, a yega tempu ku nos no por bira mas den skuridat. A yega tempu ku sea nos ta ku Dios òf nos ta ku diabel. Nos no por ta ku Dios, anto nos ta huntu ku diabel tambe. E mester ta separá for di otro. Ora hende mira mi ku bo, nan ta mira un separashon. E mes un kristian ei. Pasobra nos gusta bisa nos ta Adventista di shete dia. Nos tin e bèrdat. Nos ta bai shelu sigur. Bo ta konvensí almeinta ku bo ta bai shelu sigur paso bo ta Adventista òf paso bo ta yu di Dios? Paso tiende ta prueba, Mi ta sigur, mi ta sigur, aki den mi ta. Bo sa tiende ta bin aki den pa nan ta salbá? Nan ta kita nan bista mes fo'i Cristo. Ta ki den di mester ta salbá? Ta ki den nan ta bisa ku nan ta warda e binida, warda e binida? Mi ruman, nos tin e mensahe sigur. Pero ki nos ta hasiendo kuné? Ki nos ta hasiendo kuné? Bo sa kuantu hende efo ta sperando riba mi ku bo? Bo sa kuantu hende a muri mi dilanti? Sin e speransa, anto mi ta bisa bo, awe mi hinta, tin un kaminda ku mi ku bo a faya. Bo por hasi kiko ku bo ke, pero tin un kaminda ku mi a faya den mi famia, ku mi a faya ku mi kolega, ku mi a para hende mira hende muri sin e speransa. Anto mi tine. Nos ta keda aki den kuné. Nos ta keda fortalesé nos mes kuné, yena nos mes keriendo ku e ta esei te bon. Anto otro ta muriendo ei afó, nos un sa mes. Tin un hende tin gana di un palabra awe meinta di bo. Tin un hende tin gana di bo bis'é Dios ta bon. Pero no, nos ta tene pa nos. Nos ta yena nos barika, yena nos mente ku sabiduria. Mi ruman, loke Dios a na bo no, Beibel ta bisa, Bai! Bai i hasi otronan mi disipel. E bisa keda aki den. Bo ta wak kon sabí Dios ta, mi ruman. E sa ku bo yama hende, e no ta bin. P'esei el a manda abo bai. Abo tin ku bai serka hende. A yega tempu pa nos ban kuminsá praktiká loke Dios ta bisa. Stòp di bira rondó dje kos. A yega tempu pa kristian. Nos ta yama nos mes yu di Dios. A yega e momentu ku nos tin ku ban para p'e palabra. Nos no por bira mas. Si no enemigo e fondo, mi ruman, e no ta haciendo wega cu mi cu bo. Si e sa, bo sa? Por ta bo por pensa ken sa. Pero e hombre conoce e palabra aki fo'i su cabes. Bo sa? E palabra ke ta bisa am Dios a separa scuridad, am claridad fo'i scuridad. E tambe sa e. Pasobra te ta scuridad. E tambe sa e. Pero bo sa ke ke hasi den ultimo tempu aki? Saka nos for di e klaridat, hinka nos bek den e skuridat. Aton si bo no paga tinu, e tin kaba den. Awor ta kon mi ku bo ta hasi fortalesé nos mes pa nos keda para den e klaridat? Fortifiká nos mes ku poder di shelu, pa nun ola no ranka mi ku bo bai kuné. Ruman, a yega tempu no, boso no tin poder pa nos para firme den orashon. Den orashon. Net e kos insensial Iglesia ta debilitá den dje. Net e kos ku mi ku bo mester awe meinta pa nos separá klaridat for di skuridat, nos ta debilitá. Nos no ta resa sufisiente. Nos ta kere ta wega. Bo ta mira e bida di Hesus ke tabata tin aki bou? Ta un bida ku konekshon ku shelu konstantemente. Hesus tabata lanta mardugá, separá su mes, bai tene kontakto ku su Tata p'e haña poder pa sigui padilanti. Ami ku bo. Ku a nase den un mundu di piká. Pa grasia, Dios a yama mi ku bo. For dje mundu di skuridat ei, pone nos para den e lus. Pa ki motibu? Bo ta kere Dios ta sa ku ruman Sencho foi alkohòl, foi tur sort di droga, foi tur sort di kos? Yam'é for di for skuridat, bin pon'é para den klaridat. Pa ki motibu el hasié? Pa ami por bisa bo ken Dios ta. Pero no, nos ta sinta kuné, mi ruman. Anto laga mi bisa bo, den tur kulto Dios tin. Bo ta sigui mi? Anto Dios ta mira intenshon di tur kurason. Keme bo no por fay'é. Awe meinta, bo tin ku hinka e kos aki bon den bo kabes, ku bo tin un yamada. Bo tin un yamada, nos kada un tin un yamada. I e yamada ei ta pa bai i hasi otronan mi disipel. Esei Hesus di, hasi otronan. Awe meinta, bo tin un responsabilidat. I si bo faya kuné, bo no faya ku hende, bo a faya ku Dios. Anto na final lo bo bin haña bo kuné. Kiko bo a bisa e hendenan? Ta bo so a tuma tur kos pa bo? Ta bo tur kos, ta bo so, ta bo so, ta bo so? A yega tempu pa hende por mira riba mi ku bo. Awor bo por bisa hende, No mira, bo sa ki nos ta bon den dje? No mira riba mi. Mira riba Hesus. Bo sa ki Hesus di? Ami nan por mira mi. Ora nan mira boso, nan tin ku mira ami den boso. Kla! Nos tin ku sigui e métodonan ku Hesus a usa. Pa Hesus por ser, bo ta kere Hesus riba un krus. Riba un krus pa mi motibu. Pasobra mi peka. Para riba un krus. Kansá. E homber ki tabata kansá, mi ruman. A yega un momento ku e di, Tata, Tata. Ha! Laga e kos aki pasa mi forbei. E homber ki tabata kansa riba e krus ei ku pesonan di mi kubo riba dje. Ku un proposito. Pasobra mi kòrda no riba e krus di Hesus, riba e riba Hesus, mi ta haña gana di sigui anke mi ke. Pasobra mi sa ku na final tin algu ta warda mi. Pasobra el a primintié. Mi ruman, bo ta kere no? Un hende ta bai nun krus pa bo. Bira maldishon. Pa awe meinta, bo djis apseptá e sakrifisio riba e krus ei. Dios por hasi maravianan den bo bida, den bo famia, den bo kas. Awe minta mi no sa kon pa bin aki. Mi no sa kon bo relashon ku Dios ta, mi ruman. Pero ora mi haña e mensahe aki, el a papia ku ruman Sencho promé. Pasobra laga mi bisa bo, Hesus a bisa, Boso no sa e dia ni e ora. Ta prepará. Anto laga mi bisa bo awe meinta. Skuridat no ta nifiká adulterio so. No ta nifiká fornikashon so. Pasobra hopi bia nos ta strès riba e adulterio, nos ta strès riba e fornikashon. Ora e ruman bini, ora e kai den un piká, nos ta strès riba dje. Nos ta santu, nos ta bon. Ora e ruman drenta ku un saya chikí, nos ta kuminsá preokupá kuné, hasi fafelu kuné, aton p'e bai ficha aki den. Pasobra aki den ta Kristu so tin. Kon ta ku bo karakter? Kon ta ku amor pa bo próhimo? Koe dia bo pasa un supermarket, kumpra un sak di pan, ku koe kome ku pan, hiba pa un hende ku hamber? Kristian mi ta, pero tur kos ta pa mi so. Pero nos ta sinta wak otronan. Nos ta bon den e kos ei, bo sa? Sinta wak e ruman ki ke ta hasi. Sinta wak e ruman ki ke ta hasi. Sinta wak e ruman ki ke ta hasi. Wak e ruman ki ke ta hasi. Abo bo tin ku wak. Pasobra salbashon ta individual. Mi por salba pa bo, bo por salba pa mi. Awel si mi no por salba pa bo, mi no ta sinta wak bo bida. Ruman Sencha wòrdu yamá ku un propósito, pa resa pa bo, no pa sinta husga bo. Bo sa kuantu hende dikon nan no ta bin aki den mas, ku tabata aki den pero no ta bin mas? Ha? No ta bin mas? Bo por bisa awor ki ta diabla le bai kuné. Ha? Bo por sinta bisa pero ta diabla bai kuné. Ruman Sanchez bo wòrdu ke kos pasobra diabel nos gusta tira tur kos riba diabel. Ta diabel tabata furioso kuné, te ta debel ta. Taba kore kuné. Taba kore kuné mucha ki den e tabata bon bon sinta akinan. Bo no mira stul taba shuneta. Unda ta diablo bai kuné? Taba ta mira ke ta bai. Ora e drenta ke den ku hamber pa yud'é a pa papia riba dje. Ora el a drenta ku den ku debilidat, el a konta be ki bo deber ta di resa p'e. Pero no, nos ta pas'é pa tur otro ruman den iglesia. Anto p'e kopi un redu, anto p'e ruman por bai fe Cristo. Esei ta bon. Esei ta nos trabou awoki den e ultimo tempu den iglesia. Nos no ta kla pa yuda nun hende. Nan bisa. Nun hende nos no ta kla pa yuda. Nos ta kla pa kibra. Nos ta kla pa destruí. A yega tempu pa yunan di Dios para ketu un ratu i mira pakiko Dios a yama mi ku bo. Pasobra bo por ta aki den, pero bo por ta pafó e shelu. Manera ruman a bisa un ratu, e apòstelnan a pinta broma. Nos a saka demoño, bo sa manera rumannan ta bai hospital, tambe resa kuné, el a lanta, tambe resa kuné, el a lanta, a ruman tambe resa kuné, ta abo nada. E apòstelnan a bai ta pinta broma, nos a saka demoño den bo nòmber, nos a saka. Hesus di, Keda trankil, keda rustig. No broma ku demoño a obedesé boso. Broma ku boso nòmber ta skibí den e buki di bida. Amen! Stòp di broma ku kos terenal. Anto ora e kosnan aki ta pasa, Hesus ta bisa no, Wak na shelu, pasobra boso Redentor ta na kaminda. Pero ke bin awe, kon mi ku bo ta? No wak riba nun hende, Hesus ta papiando ku bo, e ta papiando ku Sencho. Hesus presenta awe. Pasobra nos un sa e dia, nos un sa e ora. Kon mi ku bo ta? Kon e ta haña mi kurason? Yená ku odio? Yená ku vengansa? Yená ku rabia? Yená ku gana di paga bèk? Ha? Kon e ta haña mi ku bo? E ta haña nos ku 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 pechu haltu? Ata loke Dios no ta dil kuné, orguyo. Wak bo babou. Ku ta un spiritu e ta, un spiritu e ta, un spiritu mal e ta tambe. Orguyo, Dios no ta dil ku hende orguyoso. Bo tin ku ba bou pa Dios por dil ku bo. Bo sa dikon Dios por usa nos? Pasobra nos tin un kurason humilde. Dios no ta dil ku hende orguyoso. Tami, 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 tami nada. Dios. Bo no mira den, bo ta mira, ey, bo sa no? Ora mi para ketu mi ta tur kaminda ku ta sosodé. Un hende tin yen pro, nos ta mira ku tin yen problema den gobièrnu. Un hende ta bringa pa sinti nan. Ma mira ei, yen problema! Pero aki nan mi ke ta. No hende ke ta abou, tur hende ke ta ariba. Ku e un prome ansiano pone pare nan bo ta mira djis pa saluda hendenan. N ta bima? Nos mester baha. Nos mester baha. E kòkin ta di nos. Bo sa ki ora ku mi bai un iglesia? Ku mi tin ku prediká? Anto e hende ku ta e hende ku ta introdusí mi ta puntra mi, Senchi, kiko ta na iglesia? Bo sa ki mi ki bo ta na iglesia? Pa bo bisa bo ta promé ansiano, bo ta ansiano, bo ta lider di sabatskol, bo ta kiko, bo ta ki pa nan nombra bo pa tur hende den iglesia tende ken ta bai prediká bo. Mi di kuné, Ruman, bisa nan. Ta un hòmber humilde, un sirbidó di Dios ta bin prediká. Klaru. Mi no ta nada na iglesia. Un kon mi ta, ta buska hende ifó, bin aki den. Orguyo tin ku kita. Si awe meinta bo tin e koi riba bo kurason, pidi Dios yuda bo. Pasobra bo no por lakia riba bo mes. Poder di shelu tin ku yuda mi ku bo. Ta humilde. Keda trankil. Ora bo por ariba, purba bou. So Dios tin un propósito pa tur loke ke hasi aki bou riba tera. Bo sa no? Awe meinta por ta pa bin kansá. Por ta bo ta bisa ruman Sergio, Mi tin gana di kumpli ku e boluntat di Dios, pero mi ta débil. Bo sa manera apòstel Pablo ta splika den Romanonan shete dieskuater, Mi tin gana di hasi loke ta bon. Bo mira apòstel Pablo, anto ora apòstel Pablo ta splika e koi, un ta ta un hòmber for e spiritu, un hòmber ku tabata paden. Pero el a rekonosé su kondishon. Anto bo sa kiko mi ta gusta ora e tèks ta kaba, Ken por yuda mi for dje kurpa miserabel aki? Hesus so. Nos tin ku rekonosé ku tin algu ta biba den nos ku ta bringa kontra dje boluntat di Dios. Mi sa ku bo sa not'é. Bo tin gana. Bo tin gana. Manera awe mi ta manda ku gana keda kada unu. Kurpa lanta malu, pero mi di den nomber di Hesus. Den nomber di Hesus. Mi ruman, awe meinta nos ta ban resa pa. Bo sa unda nos ta faya? Den resa pa otro. Bo sa unda tin poder, mi ruman? Ora bo ta resando pa un ruman. Einan iglesia tin ku yega. E kon tin masha masha poder mes den dje, mi ruman. Resa pa un ruman den nesesidat. Resa pa un ruman ku bo sa ku ta ku ta malu. Bo sa, bo sa mi tin un, mi tin manera un dos, tres siman awor aki ta bai lanta tres ora di mardugá. Anto mi ta resa, mi ruman. Anto hendenan ta na mi petishon di orashon. Nos ta presentá nan e ora mardugá ei dilanti Dios. Mi ruman, i nos ta mira Dios su man move. Si bo no ta kere o bo no ta kere, e ta move den orashon, mi ruman. Anto bo sa unda tin poder, mi ruman? Lanta mardugá. Un bos di esperensia ta bisa bo, Lanta mardugá. Awe mi ta promé ku mi bai den e mensahe aki. Ayer anochi mi a drenta den un ayuno. Ata kaminda tin poder. Drenta den ayuno i orashon. M'a kombiné ku un ruman. Mi ruman, boso no tin poder abstené. Resa. Pidi poder. Si bo tin kualke debilidat ta lucha kuné, mi no sa ta kiko ta. Bai den orashon. Pidi rumannan kompañá bo den orashon. Bo mester tin rumannan fiel na Dios. Mi ruman, si mi senchi yega serka bo, no? Tende bon awe mi. Si mi yega serka bo awe mi, ta bisa bo, ruman, tene aki mi ta den un problema aki. Mi ke, mi ta suponé, bo ta ruman di e iglesia, nos ta konsagrá huntu, mi ta suponé ku mi por konta bo e problema aki. Mi problema ta tal, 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 tal. Mi ruman, laga keda den nos dos si. Pa nos dos por resa riba dje, pa e kos por sigui kana. Mi ruman, bo mester tin un hende asina. Bo mester tin un hende di konfiansa ku bo ta pensa ku e hende aki por yuda mi resa, ami kuné ku Dios sin tur hende den iglesia sa. Nos por? Ha? Nos por, nos ta yama nos mes cristian, nos por? Dios ta papiando cu Sencho, Dios ta papiando cu bo. Un hende mester por confia nos, mi ruman. Un hende mester por bisa ruman aki, tu ruman consagra, mi por bai cerca dje pa nos reza. Ruman, si mi bisa bo, bo sa esaki ta un parti. Mai ayera su Bai bay cas cune awor aki. Pa nos presenta nan tur dia na caminda. Mi tin un casi famia ta reza cune tur djamas. Ke pa bosan yuda mi resa pa nan. Dios ta hasiendo maravilla. Dios ta hasiendo maravilla den kasnan. Esei ta nos trabou. Bo sa kima ripará? Ku mas tiki tempu mi pasa ku Dios, mas hopi tempu enemigu tin ku usa mi. Sinta ketu bo ta mira, tur hende sinta ketu e ta usa. Un hende ketu sintá, e ta us'é. Sa dikon? Pasobra bo no ta bezig ku e kosnan spiritual. Anto laga mi bisa bo ta dos banda tin. Si bo no ta bezig ku Dios, bo ta bezig kuné. Tin ke menshoná ni su nòmber awe minta. Pero kua banda mi ku bo ta awe minta? Kua banda mi ku bo ta? E banda di Hesus òf e banda dje enemigu? Pasobra mi ruman nos no papia kiko ku nos ke ku nos boka. Bo sa ku Dios no ta mira, Dios no ta a a a abo ta mira mi aparensia pafó, pero Dios ta mira paden. Dios ta mira mi lucha. Anto bo sa unda Dios ta paga? Na sakrifisio humano. Hasi di bo parti. Hasi di bo. Bo ta resa pidi Dios trabou, bo ta lanta dies or dies unor di minta. Hasi di bo! Bo ta mira kon Dios ta obra riba bo stap di fe. Pero nos ta laga tur kos den man di Dios. Awe minta. Tur minta otro for di tur otro. Nos tin ku ban kue nos bida konsagr'é na Dios bèk. Bo sa? Mi ke bei duna Dios mi boluntat di skohe awe meinta. Pa Dios por yuda mi pa mi skohe korekto. Pa ora e ruman mira mi, manera ruman Pablo di, Nan no mira ami mas, pero mira Cristo den mi. Bo ta sigui mi awe meinta? Mi ruman, djamas nos ta bin. Djamas no. Djasabra nos ta bin, awe ta sabado. Djadumingu nos ta bin, djarason nos ta bin. E sobrá dianan pa bai konta ku ku Hesus. Don laga mi bisa bo, awor ke bira poko hende, ta sabat so nan ta bin. Anto boso no tin poder den sirbishi di orashon di djarason. Anto nèt esei nos ta neglishé. Bo a mira ku enemigu ta traha, bo ta kere homber ta kens. Ah, ruman Sergio ta bien ta keda ka atrobe trankil asina ke mi ta studia na ka. Nada bo ta studia. Den niun buki bo ta wak, televishon bo ta sinta wak meskos ku tur hende. Bo bin gaña Dios pasobra Dios ta mira bo. Mi ta bin iglesia Sergio pasobra na ka mi a sinta wak un koi, wak un koi, wak un koi. Ora e ora di iglesia pasa mi a bai drumi. Bo no bai drumi nada pasobra bo no wak nada, a sali wak televishon, keda trankil asina. Sa ki Dios, e Beibel ta bisa, mi ruman? No keda sin bai boso servishinan, sabiendo ku e tempu ta malu. So e sabe meinta. Bo sa ki enemigu ta hasi? Kansa mi ku bo mata dor di e dia. Atardi nos yega kas morti kansá, sin por wak den nada mas. Ripará e koi bo ta mira. Kansá bo na trabou, kansá bo ku hende, bo mente ta yega kas kansá. Pero kòrda riba e tèks djawe meinta. I ora ei Dios a bisa, Mester tin klaridat. I a bin klaridat. I Dios a mira ku klaridat ta keda bon, i el a separá klaridat For di skuridat, e a yama klaridat di dia i skuridat anochi. Dikon e no a yama klaridat anochi? El a yama skuridat anochi, pasobra ta anochi tur kos ta sosodé. Anochi. P'esei el a yam'é skuridat. Anochi e kosnan ta sosodé. Pero laga mi bisa bo, Ta un bos di esperensia ta papia ku bo aki. Si bo keda den skuridat, Dios ta saka loke bo ta hasi den klaridat. Bo ta sigui mi? Pasobra nos tin ora ta bisa nos ta bai serka Cristo rato, kaba nos ta bai serka diabel. Nos ta bai serka Cristo un rato, kaba no ta bai serka diabel. Anto mi ruman ta yega un kaminda ku ora bo ta serka diabel, e ta bisa ate mi por kue kompleto. Bo no ta haña chèns di bai serka Dios mas. I esei enemigu ta hasiendo den e último tempu aki. Mi ruman, laga nos lus ban bria. Bo ta mira Daniel ei? Bo sa ki Daniel a hasi? E mester a bai Babilonia. Bo sa kiko Daniel a hasi? Proponé den su kurason pa keda fiel. Bo ta mira ki Daniel a hasi, mi ruman? Ke men proponé den su kurason pa e keda fiel. Anto Dios a dun'é forsa pa e keda para firme. Pero e mester a proponé sí. Dios no por hasi pa bo loke bo mes por hasi. Bo ta mira ora el a yega na e piedra p'e lanta Lázaro? E di, Boso kita e piedra. Anton Lázaro si, Ami ta lant'é. Komo a bin awe mente? Awe mente Dios a papia ku mi awe matuká. Pasobra Dios papia ku hende tin ku tende. Bo sa? Bo tin ku tende ora Dios papia ku bo. Kla. Pasobra ku ta ki den a papia, bo tin ku kumpli kuné anke bo ke. Pasobra ki nos ta gusta den Beibel? Kaminda nos ta mira, ah, Dios a bendishoná Israel, Dios a bendishoná Jakòb, Dios a bendishoná ken, Isaac, Dios a bendishoné, pero ora e yega ku Dios ta papia hopi piká, nos ta bul'é. Ora yega ku Dios ta papia dirèkt ku mi, nos ta buli bladseide di Beibel ei. No, esaki no. Esaki no ta pa mi, esaki ta pa e ruman tal. Pasobra te ta den piká. Esaki no ta pa mi pasobra mi ta bon. Esaki ta bon, esaki no ta pa mi pasobra mi ta limpi. Beibel ta bisa no tin niun hende bon. Dios so. Pa mi ku bo ta korekto, no mester ta na e ban di Dios. Lanta para awe mi. Nos ta ban resa. Nos ta ban resa. Laga nos resa. Señor mi Dios, Tata di amor, Tata glorioso, un bia mas ta nos dilanti di bo trono di gracia. Pa yama bo danki ku bo permiti un bia mas nos ta enter dje bibunan. Señor, pero bo palabra hamas i nunka ta bai bin bek bashí, sin kumpli ku su propósito. Awe meinta nos no a skucha na bos di un hende, pero na bos di bo atraves di un hende. Awe meinta, Señor, mi ke presentá e iglesia aki dilanti di bo trono di grasia i kada miembro. No ta homber i muhernan perfecto, pero confiando den bo misericordia, confiando cu bo ta un Dios di pordon, confiando cu bo ta un Dios di segundo oportunidad, confiando cu un Dios cu no tin nada imposibel pa bo. Señor, awe meinta bo a mira cu nos a presenta akinan. Nos ta mira pafó, pero abo ta mira paden. Señor, p'esei awe meinta di un manera special nos ke entrega bo. Nos bida bek den bo man awe meinta. Bo sa ku nos tin tiki forsa, Señor, pero kombiná ku bo poder, nos por hasi kosnan grandi, Señor. Señor, bo a bisa nos bai i hasi otronan mi disipel. Bo a bisa nos separá boso for di skuridat, pa hende por mira boso lus i kana den dje. Señor, awe meinta mi no tin duda. Ku bo tin un plan pa nos bidanan. Mi ke trese promé ansiano, e lidernan dje iglesia i kada miembro. dilanti di bo trono. Señor, yuda nos trata otro ku amor, manera Abba a hasi. Señor, si nos ke ta un hende ku ke sigui bo, nos tin ku sigui bo ehèmpel. Bo tabata un Dios di amor, un Dios di miserikòrdia, i bo no ta kambia. Bo ta sigui den tur eternidat. Señor, danki mi ta yama bo. Danki ku bo a permití ku nos por a yega akinan, Señor. Awor ku nos ta bai separá for di otro, un bes aki bai ku nos. Keda papia na nos kurasonnan, Señor. I yuda nos komprondé e plan maravioso ku bo tin pa ku nos kada un su bida. Mi ta gradisí pa bo e meinta den e nòmber di Hesus. Amèn.